à la mystérieuse. Ô douleur de l'amour. Ô douleur de l'amour, comme vous m'êtes nécessaire et comme vous m'êtes cher. Mes yeux qui se ferment sur des larmes imaginaires, mes mains qui se tendent sans cesse vers le vide. J'ai rêvé cette nuit de paysages insensés et d'aventures dangereuses aussi bien du point de vue de la mort que du point de vue de la vie qui sont aussi le point de vue de l'amour. Au réveil vous étiez présente, ô douleur de l'amour, ô muse du désert, ô muse exigeante. Mon rire et ma joie se cristallisent autour de vous. C'est votre phare, c'est votre poudre, c'est votre rouge, c'est votre sac de peau de serpent, c'est vos bas de soie, et c'est aussi ce petit pli entre l'oreille et la nuque, à la naissance du cou. C'est votre pantalon de soie et votre fine chemise et votre manteau de fourrure. Votre ventre rond, c'est mon rire et mes joies, vos pieds et tous vos bijoux. En vérité, comme vous êtes bien vêtus et bien parés. Ô douleur de l'amour, anges exigeants, voilà que je vous imagine à l'image même de mon amour que je vous confonds avec lui. Ô douleur de l'amour, vous que je crée et habille, vous vous confondez avec mon amour dont je ne connais que les vêtements et aussi les yeux, la voix, le visage, les mains, les cheveux, les dents, les yeux. J'ai tant rêvé de toi. J'ai tant rêvé de toi que tu perds ta réalité. Est-il encore temps d'atteindre ce corps vivant et de baiser sur cette bouche la naissance de la voix qui m'est chère? J'ai tant rêvé de toi que mes bras habitués, en étreignant ton ombre, à se croiser sur ma poitrine ne se plieraient pas au contour de ton corps, peut-être. Et que, devant l'apparence réelle de ce qui me hante et me gouverne depuis des jours et des années, je deviendrais une ombre sans doute. Ô balance sentimentale, j'ai tant rêvé de toi qu'il n'est plus temps sans doute que je m'éveille. Je dors debout, le corps exposé à toutes les apparences de la vie et de l'amour et toi, la seule qui compte aujourd'hui pour moi. Je pourrais moins toucher ton front et tes lèvres que les premières lèvres et le premier front venu. J'ai tant rêvé de toi, tant marché, parlé, couché avec ton fantôme, qu'il ne me reste plus peut-être, et pourtant, qu'à être fantôme parmi les fantômes et plus ombre 100 fois que l'ombre qui se promène et se promènera allègrement sur le cadran solaire de ta vie. Les espaces du sommeil. Dans la nuit, il y a naturellement les 7 merveilles du monde, et la grandeur, et le tragique, et le charme. Les forêts s'y heurtent confusément avec des créatures de légende cachées dans les fourrés. Il y a toi. Dans la nuit, il y a le pas du promeneur et celui de l'assassin et celui du sergent de ville et la lumière du réverbère et celle de la lanterne du chiffonnier. Il y a toi. Dans la nuit passent les trains et les bateaux et le mirage des pays où il fait jour, les derniers souffles du crépuscule et les premiers frissons de l'aube. Il y a toi. Un air de piano, un éclat de voix, une porte claque, une horloge. Et pas seulement les êtres et les choses et les bruits matériels, mais encore moi qui me poursuis ou sans cesse me dépasse. Il y a toi l'immolé, toi que j'attends. Parfois d'étranges figures naissent à l'instant du sommeil et disparaissent. Quand je ferme les yeux, des floraisons phosphorescentes apparaissent et se fanent et renaissent comme des feux d'artifice charnus. Des pays inconnus que je parcours en compagnie de créatures. Il y a toi sans doute, ô belle et discrète espionne, et l'âme palpable de l'étendue, et les parfums du ciel et des étoiles, et le chant du coq d'il y a 2000 ans, et le cri du paon dans des parcs en flammes,
et des baisers. Des mains qui se serrent sinistrement dans une lumière blafarde et des essieux qui grincent sur des routes médusantes. Il y a toi sans doute que je ne connais pas, que je connais au contraire, mais qui, présente dans mes rêves, s'obstine à s'y laisser deviner sans y paraître. Toi qui restes insaisissable dans la réalité et dans le rêve, toi qui m'appartiens de par ma volonté de te posséder en illusion, mais qui n'approche ton visage du mien que mes yeux clos aussi bien au rêve qu'à la réalité. Toi qu'en dépit d'une rhétorique facile où le flot meurt sur les plages, où la corneille vole dans des usines en ruine, où le bois pourrit en craquant sous un soleil de plomb, toi qui es à la base de mes rêves et qui secoue mon esprit plein de métamorphoses et qui me laisse ton gant quand je baise ta main. Dans la nuit, il y a les étoiles et le mouvement ténébreux de la mer, des fleuves, des forêts, des villes, des herbes, des poumons de millions et millions d'êtres. Dans la nuit, il y a les merveilles du monde. Dans la nuit, il n'y a pas d'ange gardien, mais il y a le sommeil. Dans la nuit, il y a toi. Dans le jour aussi. Si tu savais. Loin de moi et semblable aux étoiles, à la mer et à tous les accessoires de la mythologie poétique. Loin de moi et pourtant. Si tu savais. Loin de moi et semblable aux étoiles, à la mer et à tous les accessoires de la mythologie poétique. Loin de moi et cependant présente à ton insu. Loin de moi et plus silencieuse encore parce que je t'imagine sans cesse. Loin de moi, mon joli mirage et mon rêve éternel, tu ne peux pas savoir. Si tu savais. Loin de moi et peut-être davantage encore de m'ignorer et m'ignorer encore. Loin de moi parce que tu ne m'aimes pas sans doute, ou ce qui revient au même, que j'en doute. Loin de moi parce que tu ignores sciemment mes désirs passionnés. Loin de moi parce que tu es cruel, si tu savais. Loin de moi, ô joyeuse comme la fleur qui danse dans la rivière au bout de sa tige aquatique, ô triste comme 7 heures du soir dans les champignonnières. Loin de moi silencieuse encore quand ma présence est joyeuse encore comme l'heure en forme de cigogne qui tombe de haut. Loin de moi à l'instant où chantent les alambics, à l'instant où la mer, silencieuse et bruyante, se replie sur les oreillers blancs. Si tu savais. Loin de moi, ô mon présent, présent tourment, loin de moi au bruit magnifique des coquilles d'huîtres qui se brisent sous le pas d'une octambule, au petit jour, quand il passe devant la porte des restaurants. Si tu savais, loin de moi, volontaire et matériel mirage, loin de moi, c'est une île qui se détourne au passage des navires. Loin de moi, un calme troupeau de bœufs se trompe de chemin, s'arrête obstinément au bord d'un profond précipice. Loin de moi. Ô cruel. Loin de moi, une étoile filante choit dans la bouteille nocturne du poète. Il met vivement le bouchon, et dès lors il guette l'étoile enclose dans le verre. Il guette les constellations qui naissent sur les parois. Loin de moi. Tu es loin de moi. Si tu savais. Loin de moi, une maison achève d'être construite. Un maçon en blouse blanche au sommet de l'échafaudage chante une petite chanson très triste. Et soudain, dans le récipient empli de mortier apparaît le futur de la maison. Les baisers des amants et les suicides à deux et la nudité dans les chambres des belles inconnues et leurs rêves même à minuit et les secrets voluptueux surpris par les larmes de parquet. Loin de moi, si tu savais. Si tu savais comme je t'aime et, bien que tu ne m'aimes pas, comme je suis joyeux, comme je suis robuste et fier de sortir avec ton image en tête, de sortir de l'univers, comme je suis joyeux à en mourir. Si tu savais comme le monde m'est soumis, et toi, belle insoumise aussi, comme tu es ma prisonnière.
Ô toi, loin de moi à qui je suis soumis. Si tu savais. Non, l'amour n'est pas mort. Non, l'amour n'est pas mort en ce cœur et ces yeux et cette bouche qui proclamaient ses funérailles commencées. Écoutez, j'en ai assez du pittoresque et des couleurs et du charme. J'aime l'amour, sa tendresse et sa cruauté. Mon amour n'a qu'un seul nom, qu'une seule forme. Tout passe. Des bouches se collent à cette bouche. Mon amour n'a qu'un nom, qu'une forme. Et si quelque jour tu t'en souviens, ô toi, forme et nom de mon amour, un jour sur la mer entre l'Amérique et l'Europe, à l'heure où le rayon final du soleil se réverbère sur la surface ondulée des vagues, ou bien une nuit d'orage sous un arbre dans la campagne ou dans une rapide automobile, un matin de printemps boulevard Malesherbes, un jour de pluie, à l'aube avant de te coucher, dis-toi, je l'ordonne à ton fantôme familier, que je fus seul à t'aimer davantage et qu'il est dommage que tu ne l'aies pas connu. Dis-toi qu'il ne faut pas regretter les choses. Ronsard avant moi et Baudelaire ont chanté le regret des vieilles et des mortes qui méprisent le plus pur amour. Toi, quand tu seras morte, tu seras belle et toujours désirable. Je serai mort déjà, enclos tout entier en ton corps immortel, en ton image étonnante présente à jamais parmi les merveilles perpétuelles de la vie et de l'éternité. Mais si je vis, ta voix et son accent, ton regard et ses rayons, l'odeur de toi et celle de tes cheveux et beaucoup d'autres choses encore vivront en moi qui ne suis ni Ronsard ni Baudelaire. Moi qui suis Robert Desnos, et qui pour t'avoir connu et aimé, les vaut bien. Moi qui suis Robert Desnos, pour t'aimer, et qui ne veux pas attacher d'autre réputation à ma mémoire sur la terre méprisable. Comme une main à l'instant de la mort. Comme une main à l'instant de la mort et du naufrage se dresse comme les rayons du soleil couchant. Ainsi de toutes parts jaillissent tes regards. Il n'est plus temps peut-être de me voir, mais la feuille qui tombe et la roue qui tourne te diront que rien n'est perpétuel sur terre, sauf l'amour. Et je veux m'en persuader. Des bateaux de sauvetage peints de rougeâtres couleurs, des orages qui s'enfuient, une valse surannée qu'emporte le temps et le vent durant les longs espaces du ciel. Paysage. Moi, je n'en veux pas d'autre que l'étreinte à laquelle j'aspire, et meurt le chant du coq. Comme une main, à l'instant de la mort se crispe, mon cœur se serre. Je n'ai jamais pleuré depuis que je te connais. J'aime trop mon amour pour pleurer. Tu pleureras sur mon tombeau, ou moi sur le tien. Il ne sera pas trop tard. Je mentirai. Je dirai que tu fus ma maîtresse. Et puis vraiment, c'est tellement inutile. Toi et moi, nous mourrons bientôt. À la faveur de la nuit. Se glisser dans ton ombre à la faveur de la nuit. Suivre tes pas, ton ombre à la fenêtre. Cette ombre à la fenêtre, c'est toi. Ce n'est pas une autre, c'est toi. N'ouvre pas cette fenêtre derrière les rideaux de laquelle tu bouges. Ferme les yeux. Je voudrais les fermer avec mes lèvres. Mais la fenêtre s'ouvre et le vent qui balance bizarrement la flamme et le drapeau entoure ma fuite de son manteau. La fenêtre s'ouvre. Ce n'est pas toi. Je le savais bien.